Judicial System Monitoring Program, JSMP, selebra aniversáriu ba dala 21. Selebrasaun aniversáriu JSMP ba dala 21 ne'e hala'o iha Hotel Novo Turismo Dili, kinta-feira semana ne'e. Iha okaziaun ne'e lansa mós relatóriu tolu kona-ba observasaun jerál setór justisa no parlamentár. Diretora JSMP Ana Paula Marçal iha entrevista hateten, JSMP lansa ona relatóriu tolu kompostu husi observasaun jerál setór justisa 2021, parlamentár 2021, no relatóriu institusionál tinan 2021. Nia hatutan, durante halo observasaun JSMP identifika asuntu barak ne'ebé presiza hadi'a sistema judisiál di'ak liután iha futuru. Komemora aniversáriu ba 21 anos. Enkuantu esa, ami mós lansa relatóriu tolu ne'ebé importante tebes, observasaun jerál ba setór justisa, no mós observasaun ba Parlamentu Nasionál, parlamentár nian, funsaun relatóriu ne'ebé ami mós hasai kona-ba utilizasaun orsamentu ne'ebé ke ami uza durante tinan 2021. Iha ami-nia observasaun ne'e, ami hetan buat barak, lei sira ne'ebé ke tribunál sira atinje, no parte buat ne'ebé ke ita presiza hadi'a iha parte justisa. Ida primeiru maka kona-ba tribunál sira agora daudaun, sira iha lei ne'ebé ke bele suporta sira servisu, maka sira iha lei organizasaun judisiária ne'ebé ke koloka ita-nia sistema judisiáriu sai di'ak liután, tanba ami sei uza regulamentu KF nian, karik masih, sin, iha artigu balu ne'ebé ke ema, masa ita-nia juís dehan sin, ami iha laran, ami ita agradese tanba ita rasik Timor-Leste iha ona lei rasik kona-ba organizasaun judisiária. I depois mós, ita mós iha lei arbitrajen ne'ebé ke bele ajuda mós iha tribunál sira. Kazu hotu ita bele, lójiku, ita tenke book iha tribunál, maibé ita bele haree ba konsellu sira. Liután, ami haree katak iha lei barak katak suporta sistema judisiáriu, ou tinan kotuk ne'e haree katak ita-nia COVID, ou moras COVID, mosu iha Timor-Leste, impaktu ba tribunál rasik mós ladún halo sira-nia atividade labele hanesan baibain. No meiu ida ne'ebé ke sira uza atu hatán ba obstákulu sira-ne'e maka telekonferénsia, vídeo telekonferénsia. Sin, ita-boot sira daudaun asiste buat hotu, la konsege rezolve kazu lubun ida liuhusi vídeo ida. Ida-ne'e progresu ida, mas ho limitasaun. Tribunál iha, maibé konsege ultrapasa sira buat sira. I depois ami-nia observasaun ne'e mós kona-ba orsamentu ne'ebé aloka ba tribunál sira-ne'e tun liu, karik ita haree katak tinan kotuk ne'e difikuldade finanseiru, maibé ami sujere nafatin atu bele alokasaun ba sistema judisiáriu, tribunál, Ministériu Públiku, Defensoria Públika, tenke adekuadu, ema dehan adekuadu, tuir nesesidade, la'ós dehan atu ne'ebé mai, atu barak. Serimónia ne'e mós partisipa husi reprezentante Ministériu Justisa, Prokuradór, PNTL no estudante universidade sira. Reportajen Valdino Lelan, Televizaun Timor Post.